Heddiw rydyn ni am adrodd stori y dywysoges Gwenllian. Rydyn ni'n dechrau stori yn Abergwyn Dregyn ar y 12fed o Fehefin 1282 pan mae'n wneud merch ardd o'r enw Gwenllian i Eleanor a Llywelyn. Nan ffodus, collodd Eleanor ei bywyd wrth enni'r babi. O, fy mabu harfi, nes dad i edrych ar dy ôl di. Ond un diwrnod, ac o'n llian ond ychydig o fusodd oed, digwyddodd hyn. Sori, fy mabu bach i, fi rhaid i dad i fynd. Fyddai'n ôl y ddian. Litogia, ffwrdd â chi! Lladdwch y Llywelyn na! Yna fi fi Brenin Cymru! Dyna ddiwedd yn y bohogia! Dewch chi ddeud wrth y Brenin Edward fydd wrth i fodd. Yn wir, mi roedd y Brenin Edward wrth i fodd. Ond yna, cofian am Gwenllian. Ac beth fydd yn digwydd pan wnaeth i dyfu, prodi a chael plant? Rydw i am i chi ddynion. Ddwyn y babi. Mae'n rhaid gael gwared a theulu Llywelyn i gyd. Edward a Gwenllian druan i le o'r enw Sempringham yn ganol Lloegr. Roedd Sempringham yn wahanol iawn i Gymru. Cafodd Gwenllian ei chadw mewn lleindy am weddill ei hoes. Do, roedd y Brenin Edward wedi llwyddo. Hwre, hwre, rydw i wedi llwyddo. Roedd Gwenllian fyw bywyd unig a thrist iawn. Ni chafodd y cyfle i glywed na siarad yr iaith Gymraeg. Ac wan Cilian roedd pawb yn ei galw. Felly dyma roedd hi yn ei gredu. Oedd ei enw. Marwodd Gwenllian ar y 7fed o Fehefin 1337 ym 55 mlwydd oed. Mae carau goffa'i gofio am Gwenllian yn Sempringham Lloegr ac hefyd ar gopa'r wythfa yma yng Ngwynedd. Mae hefyd mynydd wedi cael ei henwi ar ei hôl, sef Carnedd Gwenllian. Y diwedd!